Подкавами на улице стопки людей. Většinou їх ані не всімаме. Кожний з них можна проживати трохи смутний, а зважений, краткий прибіг. Сало між ними і цизінці, те ж нехали свій дом в тисячі кілометрів далеко. Тото малебне місто лишиться скоро в осреду Європи, все стало їх новим домовим. З поступом часу всі і тоді знайшли міста, де все цвіті свободні, погодовні, а де їм просто добре. Так то є і з моєю камарадкою Анею. Народилася в Сочі, в Руську. Цілий свій живот стражила в Молдавії, вистудувала там високу школу, а уж підледжує в Чеській Републіці, на Мораві, в університетному місті Олмуці. Прочі зробна Олмуці? Ну, причина була єдина, протеже манджел зганяв та десь праці, а я уж мусила прості зровно їдь сполу з ним. Я сам достала добру можливість студувати чештину. А я сам студувала рок, винувала сам рок в чештині. Пак сам си розгодила, що можу їти на університу. А зновно сам студувала англійську філологію на факультеті, на філософській факультеті університету Палацького. Вистудувала сам 2 роки. А, богжел, кволі особним причинам мусила тен студіум занехати. Моментально працюю як тлумочник рушчини, англійщини. Обчас забиваємося різними бригадами. Ну, наприклад? Ну, наприклад, як кожен цизинець, який приходить до Чеська, він себе може забивати. Найперше, то є уклід, уклідова праця. Але я сам рада, протеже ті бригади давають мені добру можливість знайомитися з різними людьми, які походять з інших кутів світу. Можу ли се подівати на ті міста, які так маєш рада? Ну, určitě. А там мені написала пані, яка допомогла мені, написала мені свою мейл, своє телефонне число, написала мені сторінки, де можу нічого зганяти, ніяку інформацію. Яко так, тоді є того, яка... Як би тут треба цитити де на тамі? Myslím, že tady je Češky jako opravdu, podle mě Češi jsou občas jako extrémní v každé straně. Jsou moc dobrý nebo moc zlý. Občas je tak, já občas mě takhle vypadá. Někteří lidé opravdu milí, jsou milí a někteří lidé opravdu jsou zlí. Chtěla bych se vrátit na univerzitu. Teď už to jako vlastně zkusím. Mám několik pokusů a doufám, že mi všechno to se podaří. Když jsme v budově tvoje druhé alma mater, jestli můžeme tak říct? Můžeme. Jaký máš vzpomínky na studium tady? Це добрі вспомінки, все дуже позитивні. А я мусим říct, що я сам познала си тоді споста камараду, які походили з різних кутів світу. Було то дуже приємне, а бавило се то мені моц. Єдно стало се мі на початку студія. Як пан вивчуючий запитався нас, якщо сон тоді притомні цизинці, я сам зведла руку і указала мужу, що сам тоді. Він подивився на мене і říká, ну ти вже си жодна цизинка, ти вже си наша. То мені дуже побавило, а то було великим доказом, що люди мені не розділує. A berou mi takovou, jak jsem.
sekundičtě. A to mám dělat. I saw it to stop you, but I just wanted to visit the place a lot. And I used to study here, and I just want to thank you and wish all of you good luck. Okay. Well, my visit probably would be just such an unexpected one, but I, well, probably Mr. Proctor would tell you my story someday. Okay, someday. But yeah, thank you for that. Yes. Thank you. And we're remembering you have made an impact. Thank you. So yeah, great status here, and I wish all of you good luck. Thank you. Have a nice day. Bye. Okay, bye. Покрочувати в студії не деінде, працюємо на тебе. Ну, мам рада Оломоуц, мам рада університету Палацького, а хотіла би доділати студіум, який сам почала. Mi chiamo Elisa Gilcani, ho 19 anni. Studio ingegneria informatica al Politecnico di Milano e sono figlio di immigrati, tutti e due marocchini, cioè sono un immigrato di seconda generazione. Mio padre è emigrato qui in Italia 20 anni fa all'incirca. In quei tempi il Marocco viveva una situazione dittatoriale e quindi mio padre ha pensato di cercare una prospettiva migliore in un altro paese. Aveva pensato all'inizio della Spagna di andare in Spagna o in Francia, ma poi non sa neanche lui come è andato in Italia. Pensava di restarci qua solo 1 o 2 anni, ma alla fine, come vedete, è ancora qui. Io mi sento, diciamo, come dell'internazionale, non mi sento né italiano né marocchino. Mi piace dire questa. Cioè la cosa bella di essere multiculturali, di avere più culture nella stessa persona, di conoscere, cioè avere una prospettiva, una mentalità più aperta. Questo ti permette di conoscere più facilmente le altre culture, di cercare di migliorarsi. Questo per me è un pregio. Di certo sono molto incisive le tradizioni oppure anche la religione predominante in quello stato. Questo periodo, grazie a internet, grazie all'apertura delle dogane, abbiamo tanti flussi migratori, non solo qui in Italia, ma in tutto il mondo. È impensabile pensare oggigiorno di restare chiusi verso l'esterno e di non cercare di integrarsi e di dialogare. Cioè, bisogna dialogare, è importante. È fondamentale e praticamente anche obbligatorio. Io ho trapparato troppo. Mentre entro in un'aula qualsiasi. Sì, ti siedi una vuota, e poi trovo che è piena, cazzo. Episodi di razzismo io personalmente non li ho mai subiti. Diciamo che i miei amici molte volte, ma in modo scherzoso, mi chiamano marocchino, però non è che io lo prendo come offesa. Offendersi perché uno ti chiama marocchino secondo me è sbagliato, però è vero. Poi bisogna anche non generalizzare, cioè il problema del razzismo è proprio la generalizzazione, cioè una persona che ti attacca perché dice che perché ti attacca discriminandoti perché appartiene a un certo gruppo, a una certa etnia, a un certo orientamento, qualsiasi esso sia. È ovviamente un sintomo di ignoranza, innanzitutto, e anche generalizzazione, perché non tutte le persone sono uguali, quindi bisogna conoscere la persona in sé prima di
prima di giudicarla. Non fa niente, prendo un titolo di studio in più, faccio qualcosa con la maggior parte dei miei amici li ho conosciuti a scuola. Molti elementari, che la maggior parte erano i medici di casa, amici di quartiere, come si suol dire. Ora in università ho anche gente che viene da Parma, da Verona, da Modena, e anche persone straniere, cinesi, poi francesi, libanesi. Cioè, questo è il bello di conoscere altre popolazioni, anche come anche solo Milano. Allora, il mio amico si chiama Andrea, anche lui stessa mia età. Ci siamo conosciuti agli elementari, e ci sentiamo, giochiamo insieme, ogni tanto ai videogame o qualcosa. E adesso lui fa ingegneria elettronica e informatica, ci ritroviamo ogni tanto. Questa amicizia è nata così, grazie alla scuola, ci confrontiamo, parliamo tranquillamente, usciamo insieme, andiamo, non so, in discoteca, andiamo non so, a fare la spesa, se dobbiamo fare la spesa, oppure ci vediamo in un caffè, se dobbiamo vederci un caffè, parliamo, discutiamo, normali, come fanno tutti gli amici. Diciamo che la cosa che ci ha legato di più è proprio questa passione per l'elettronica e l'informatica. È un bravo ragazzo e questa amicizia è nata così. Andrea è bergamasco doc. Madre bergamasca, padre bergamasco. Però nelle nuove generazioni non vedi tanto questa differenza, cioè questa cosa sei bergamasco, sei bresciano, sei milanese. Oggigiorno queste nuove generazioni, anche perché sono più, come dire, culturalizzati, no? Quindi sono meno afflitti da questa ignoranza sulle divisioni fra gruppi sociali e non ci c'è. Sì, alla fine finché non si parla di calcio, che ci sono problemi tra le varie squadre, alla fine siamo tutti uguali, no? Quindi i problemi di tu da dove vieni, sei straniero, sei marocchino, da dove vieni, sei marocchino quindi rubi, no, non ci sono questi problemi, più che altro io non li ho mai subiti. Poi è vero, ci sono altri episodi, altre persone che in verità le hanno subite, però io personalmente no. Per diritto, per economia. Eliaside è un ragazzo molto disponibile, perché comunque quando, essendo un esempio, lui è molto bravo per quanto riguarda le cose informatiche, quando serve una mano lui aiuta sempre anche persone che comunque quasi non conosce. È un ragazzo che non si ferma mai alle apparenze, che vuole conoscere le persone prima di giudicarle. Un suo difetto è il fatto che probabilmente, a parte il fatto che arriva sempre in ritardo agli appuntamenti, e poi è molto testardo, che potrebbe anche essere un difetto oltre a un pregio, e non vuole spesso ascoltare le opinioni degli altri, perché le ritiene spesso ingiuste e quindi contro le sue ideologie. L'immigrazione è, diciamo che è un fenomeno che ormai è presente in Italia da un po' di anni, e potrebbe anche essere, diciamo, sfruttato meglio, nel senso che gli immigrati potrebbero essere integrati in maniera migliore di quello che sono adesso, però non esistono, secondo me, leggi che aiutano questa integrazione delle persone straniere. Però, come per esempio gli Yazid, è integrato benissimo nella società, con i propri amici, anche la sua famiglia è una famiglia molto, molto aperta, che non ha avuto problemi a integrarsi con la comunità del paese. Quindi non penso ci sia nessun problema. Se ci sono molti stranieri in Italia, non è un problema, anzi è una cosa che bisogna sfruttare al meglio. London has always been a mixture. It's a very English place and a very international place.
The history of London is really the history of migration. My grandparents were Jewish immigrants from Romania. They came to Britain to escape persecution and poverty. Until the Second World War, my family lived in East London. We're in Greatrex Street in Whitechapel. Greatrex Street used to be called Great Garden Street. And in Great Garden Street Synagogue, from which these plaques are taken, was where my parents got married. And they lived and worked next to the synagogue. They had a cafe, which was called Andy's Cafe. And it was where you came, not just to have a cup of tea, but where you came to discuss politics. And it was known as a rabid hotbed of left-wing politics, I'm very proud to say. It was where refugees came, new immigrants, communists, sailors, everybody came there. Before this was a mosque, it was a synagogue. Before it was a synagogue, it was an English Methodist church. And before that, a French Protestant Huguenot church. The Huguenots lived in houses like these. They were silk weavers. Queen Victoria's wedding dress was made of Spitalfields silk. At the Whitechapel Bell Foundry, they make English church bells. It's Britain's oldest manufacturing company, and it's been here in Whitechapel since 1570. If you've seen a picture of Big Ben, it was made here. That's the template for Big Ben. This is 19 Princelet Street. It tells the story of the different peoples, English, Irish, Huguenot, Jewish, Muslim, who have lived in this part of London. My husband's mother's family came from Ireland, but his father's name is Belgian. One of his ancestors came to Britain to escape the persecution of Protestants by Catholics, so they were all migrants too. My great-grandmother enjoyed going to the music halls very much. So this is East London. This is Wilton's Music Hall. And I'm sitting in the bar, drinking red wine, listening to American jazz. Bueno, me llamo Gerardo Carrere, tengo 52 años, soy de Rentería, de Guipúzcoa, y yo nací en este barrio. Bueno, nací no, vine con 5 años realmente a este barrio. Pero bueno, yo vine cuando este barrio se estaba construyendo, exactamente en el 66. Yo nací en el año 61 y vine con mis padres en el año 66, que ya éramos 4 hermanos y aquí fuimos 6. Entonces, bueno, yo cuando vine a este barrio se estaba construyendo. Las construcciones que hay aquí alrededor son construcciones típicas de los años, de los barrios que se construyeron en los años 60 con la gente que emigró de otras partes de España aquí. A principios de los años 60 se instauraron lo que Franco llamó los polos de desarrollo, aquí en el País Vasco, en Cataluña, en Madrid. Entonces, un montón de gente de otros pueblos del Estado español, donde no había nada para vivir, lo que hizo fue pues emigrar masivamente a estos pueblos de desarrollo que se llamaban. Y esto, bueno, al igual que ahora en la inmigración, era típico. Entonces venía una gente de un pueblo y se venía trayendo pues, a su familia, los conocidos, etcétera, etcétera. Y como esa gente conocía el terreno, pues a su vez servía como puerta de entrada a los demás. Entonces, bueno, esto al principio pues, era un barrio pues, sin ningún tipo de infraestructura. Las calles no estaban asfaltadas. Yo fui a ese colegio que se ve ahí. De pequeño, bueno, de hecho, cuando vine al barrio ni siquiera había ese colegio. Y este parque donde estamos hoy
era un vertedero de todas las construcciones que se iban haciendo, todo se iba echando aquí. Y para nosotros, bueno, era un sitio de juego. Nosotros cuando salíamos de la escuela al recreo, pues jugábamos en el vertedero, pues a encontrar un montón de cosas que había ahí. Entonces, más o menos, la vida del barrio era una vida de inmigrantes. Mi familia no era inmigrante, mis padres nacieron aquí, pero la inmensa mayoría de mis amigos eran gente que había venido de otros sitios, ¿no? Y bueno, la relación era bastante normal entre nosotros, no había ningún problema. Para que os hagáis una idea, Rentería prácticamente en 15 años duplicó su población. Llegó de los 15.000 habitantes, 20.000 que tenía, llegó a tener en el año 75 45.000 habitantes. Entonces, bueno, toda esa gente que vino fue la gente que entonces se llamaba inmigrante. Que ahora, bueno, pues no hay otros inmigrantes, pero entonces los inmigrantes eran del Estado español. Este barrio, yo no creo que en su día hubo demasiados problemas de integración, aunque sí es cierto que en su día la gente inmigrante, los vascos, digamos, autóctonos, pues sí tuvieron un cierto recelo con la gente inmigrante. Eso fue una realidad. Pero a lo largo de los años 60 y 70, lo que ayudó mucho a suavizar esa relación fue el auge del movimiento obrero y sobre todo en los 70 también del movimiento ciudadano. En los años 60, con el auge de las fábricas, el desarrollo económico, se dio forma a un movimiento obrero muy potente y sobre todo, bueno, en todo el Estado español y en esta zona, en lo que es la zona industrial, las zonas industriales del País Vasco también, ¿no? Entonces, en las fábricas las condiciones eran muy malas, se trabajaba mucho, se cobraba poco, y eso se unió también con un incipiente movimiento contra la dictadura. Entonces, el movimiento obrero entonces fue muy potente. Entonces, en estos pueblos eso fue muy importante. Y después, en los años 70, hubo otro fenómeno también muy ligado a todo ese movimiento contra la dictadura y tal, que fue el movimiento ciudadano de las asociaciones de vecinos, ¿no? En concreto, en este barrio fue muy importante. Yo me acuerdo perfectamente cuando este parque, esta calle se llama la calle del parque, y este parque fue el primer gran reivindicación de este barrio, porque era un vertedero, como he dicho antes, aquí no había nada, entonces se reivindicó hacer un parque. Y fue lo que se hizo, fue la primera gran, digamos, victoria del movimiento ciudadano, ¿no? Ese movimiento ciudadano también ayudó mucho a integrar a la gente a integrar la sociedad, a crear lazos entre la gente autóctona y todo ese aluvión de gente inmigrante que vino en aquellos años. En este barrio, por ejemplo, tampoco llegaba el agua, el desarrollo urbanístico fue tan bestial que no se construyeron las infraestructuras adecuadas, como he dicho antes, tampoco estaba asfaltado. Entonces, bueno, todo el lograr todo ese tipo de cosas fue algo que unió mucho a la gente, ¿no? Bueno, otra nueva época de inmigración, por decirlo de alguna manera, en los últimos 10, 15 años, coincidiendo también con otra época de gran desarrollo económico en España hasta el año 2008, también ha habido otra mucha gente que ha emigrado aquí, al Estado español y también a Guipúzcoa, a Rentería, ¿no? La diferencia con la gente de entonces, de los años 60, es que esta gente es extranjera, no es de nacionalidad española y en muchos casos es extracomunitaria. Esta gente, como entonces, la gente que ha venido ahora extracomunitaria, muchas veces vive en las mismas condiciones que vivía la gente que vino en los años 60, es decir, en pisos, varias familias en un piso, tienen los peores trabajos, muchas veces se sienten discriminadas por la gente autóctona,
Y claro, tienen un gran problema que no tenían los de los años 60, es los papeles, lo que se llama los papeles. Es decir, muchos no están en una situación legal y el hecho de no estar en una situación, bueno, están, el no tener los papeles, el no tener permiso de residencia, el no tener permiso de trabajo, les dificulta enormemente su vida. Entonces yo creo que esta es la gran diferencia con la... con las personas que llegaron en los años 60, ¿no? Entonces, claro, esto les lleva a unas situaciones muy complicadas, muy complicadas. Yo, en todo caso, más allá de la situación legal, lo que sí he hecho en falta es aquellos elementos de integración que se dieron en los años 60-70, que hicieron que una comunidad como la de este pueblo, como la de Rentería, que más que duplicó su población en pocos años, consiguiese un alto grado de integración. Hoy en día, el gran problema que veo yo a la hora de lograr superar los problemas que se están dando en la actualidad de discriminación hacia la gente que ha venido en los últimos años es que no hay movimientos sociales, movimientos ciudadanos fuertes de entidad que consigan, que luchen por esa integración, que hagan que la gente se sienta partícipe de un objetivo común. El miedo a la inmigración pesa mucho más, el buscar culpables a la situación de crisis que vivimos, a la falta de trabajo, al recorte en los servicios sociales, la sanidad, y esto no hace más que añadir dificultades a un trabajo de integración. Eso hace que las comunidades inmigrantes se cierren en sí mismas, no tengan mucha relación en muchos casos con la gente del país, con la gente que ya estábamos aquí, por decirlo de alguna manera. Y es una barrera muy complicada de superar, creo yo. My name is Mariko, I'm 25 and I'm from Japan. I was born and grown up in a small city called Iizuka, which is located in the Kyushu Island, the southernmost of Japan's four main islands. I came to UK when I turned 18, so I've been here for 7 years. I live in Peckham, in southeast London, with my boyfriend Orby, who I met about 6 years ago when we were both studying at Sussex University. We've been together for 4 years now. He is British, whose mum is English and dad is Nigerian. He has a very big loving family and everyone makes me feel home. I came here to study. I chose UK because I thought I could meet a lot of people from all over the world. I enjoyed my time at university and I made a lot of friends. When I was studying for my master's degree, I first visited St. Barnabas Church. I was then looking for a field for my research dissertation, which was to look at migration of Filipino women into the care and domestic labour in the UK and their experiences and issues. I first learned on the internet that St. Barnabas Church hosts multicultural congregation and is also a spiritual forum for Igorot people, who are indigenous ethnic group in the northern Philippines. I also found out that they are having discussion on experience of migrant workers after that week's Sunday Mass. I contacted Father Stephen Saxby and visited the church and joined the discussion. I remember thinking,
wow, this church has a really interesting mix of people. Even though it was my first visit to the church, everyone was nice to me and I felt welcomed. I decided to carry on my research at St. Barnabas and soon started visiting the church almost every Sunday. London living. Today is Welcome to Walthamstow Day. We are handing out leaflets to provide migrants information about their rights when they face immigration officers' stop and search. We have heard about many members of our community are very concerned about increasing stop and search operations. Welcome you here, and today is obviously an important event for us, that we are talking with the people of Waltham Forest about an issue which is very much in the news, and we hope that through this event we will raise people's awareness of what is the problem, but also in a very light-hearted way we link with the related people and say what a wonderful borough this is and how happy we are living together. Noriko is going to be the star of a video that's going to go to the European Union to show how migrants and non-migrants interact positively. And part of it is showcasing the wonderful work that Noriko's been doing for us as the secretary of our group. So we're really glad to be part of Noriko's video. But the message is welcome to Walthamstow, and the context is that we're very aware that recently we've had stop and search activities here in Walthamstow that made people feel very unwelcome. Indeed, Majid was just explaining that there were actually immigration officers who came here, eight of them, closed the door and searched the premises and detained two of the customers who were here. So we want to be a welcome place. Walthamstow means welcome place. Let's all say it together. Welcome. The reason I spent so much time and made effort to build better community relationships in Walthamstow is because people there made me feel so welcomed and part of the community. I'm moving back to Japan soon, but I really hope that I could come back and live here again. Meanwhile, I want to continue this work in Japan. It's my home too, so I want to contribute to community cohesion there too. My message to people is, please don't judge us before you know us. Make us feel welcome and give a chance. We have so much to give to the society, but we also need a chance to showcase that. Mi chiamo Rosa Carmina Ruiz, vengo dalla Bolivia, sono in Italia da 9 anni, dal 2004, faccio volontariato in un'associazione di migranti boliviani dal 2006, molto impegnata nel sociale in questa associazione e sono contenta comunque di essere qua. Arrivata in Italia le cose non sono andate molto bene, non erano semplici e non scontate perché arrivavo senza documenti, quindi come turista. E da lì bisognava arrangiarsi, trovare il primo lavoro che capitasse. Ho fatto la badante per 3 anni, giorno e notte, una situazione parecchio difficile, però che è stato di grande aiuto anche nella mia vita personale. Una famiglia, ho fatto la famiglia in Italia, siamo una coppia italo-boliviana, il mio compagno è italiano, io sono boliviana e abbiamo un figlio di 3 anni. Ho scelto Bergamo,
perché avevo due amiche già qua e poi comunque l'Italia mi attirava sempre, anche da bambina sognavo per conoscere Roma, conoscere un po' l'Italia e così via. Ho parecchi amici italiani, ma proprio parecchi tanti, e sono grandi, grandi amici, molto buoni amici. Addirittura ho due persone che sono, che io le chiamo i miei due genitori italiani o genitori adottivi, che sono state delle persone meravigliose, tuttora lo sono. Così come loro, tantissime altre persone, anche non solo italiane, ma anche di altre nazionalità, tipo una ragazza albanese che è come una delle migliori amiche, una ragazza africana, sono un po' internazionale, diciamo. Mi sento molto a mio agio sia con loro che anche con i miei connazionali. Allora ti dico, io sono dentro in un'associazione di boliviani migranti, quindi questa che seguo, non sono la presidente, però faccio più del presidente, quello lo garantisco al 100%. Non sono cose che mi pesano, ma mi piacciono perché mi sto facendo anche una bella scuola di vita. E in più gioco a pallavolo in una squadra amatoriale sempre di questa di solo italiani, sono tutti italiani, sono io l'unica boliviana e anzi ho portato tanti altri miei connazionali a giocare insieme a loro. La pallavolo per me anche, essendo uno sport di squadra, mi ha insegnato tanto, mi ha insegnato anche che nella vita molte volte, anche se ti impegni a fare tante cose bene, va bene lo sforzo, però molte volte hai bisogno di una squadra che ti possa aiutare proprio ad arrivare alla cima, ad arrivare all'obiettivo, quindi a vincere. E questa cosa di fare squadra molte volte non è facile ricepire questo concetto, però pian piano giocando ormai entra. A questo punto mi sono avvicinata grazie a un amico in comune che abbiamo, Maurizio e io. Questo amico sapeva di questa mia passione della pallavolo, sapeva che volevo giocare, volevo integrarmi in un gruppo per giocare anche a livello amatoriale. E mi ha presentato a questi suoi amici e poi pian pianino ho cominciato a frequentarci e sono rimasta nel gruppo. Sono integrata con loro, ho cominciato a giocare e oltre a questo momento di giocare insieme, con molti di loro ho potuto fare anche una propria amicizia e di stima reciproca. Io mi chiamo Maurizio, vengo da Scanzo Rosciate e mi occupo di questo gruppo di amatori della pallavolo da alcuni anni. Organizziamo questa serata infrasettimanale per divertirci a livello sempre amatoriale e non agonistico. Maurizio è il responsabile del gruppo e la persona referente anche che a livello organizzativo se ne occupa di organizzare le serate di pallavolo, molte volte anche di organizzare altri incontri con altre squadre o la partecipazione ai tornei. Era la persona anche di riferimento come il caposquadra, diciamo così. Il mio lavoro è consulente informatico presso aziende della nostra provincia e oltre a questo, diciamo, come hobby e passione ho questo della pallavolo. È una persona di riferimento tra le mie amicizie che ho in Italia perché oltre alla questione dei momenti di pallavolo è una persona che stimo molto. È una bravissima persona, molto in gamba e so che se in qualsiasi momento io dovrei avere bisogno di magari di essere aiutata in qualsiasi cosa, so che se mi dovessi trovare in difficoltà so che potrebbe esserci. La prima volta che l'abbiamo vista non pensavamo che fosse una ragazza, diciamo, da come si comportava in modo spigliato e anche la pronuncia abbastanza buona della lingua italiana, non pensavamo che fosse una ragazza boliviana che era qui da qualche anno in Italia. Beh, diciamo che con il tempo appunto e conoscendola proprio in questi momenti fuori dalla palestra abbiamo potuto notare che è una ragazza molto in gamba, come dicevo prima, con molteplici interessi non solo legati all'ambito della pallavolo, soprattutto parlando con lei, legati a quello che riguarda
soprattutto i suoi connazionali che sono qui in Italia e ci mette appunto al corrente di tutte queste sue iniziative che ha sempre in corso e la tengono spesso impegnata. Замечательно съездил домой, но учитывая, что не был целый год дома, был рад видеть друзей и семью, но так как у друзей уже свои интересы появляются, заботы, даже работа, наверное, вот очень мало их видел, вот, ну, семью был рад видеть, маму, папу, племянницу, сестру, на самом деле, недели через полторы уже хотелось вернуться обратно. В остальном просто хотелось вернуться сильно, вернулся, был очень рад. Новый год в кругу друзей, тепло, хорошо. Начнем учебный год с понедельника. Работать. Еще вроде состоим все в организации молодежной, вот, в которой решаем проблемы молодежи. Ну, в основном их просто даже обсуждаем, какие ситуации, какие проблемы есть в Европейском Союзе, в разных странах у молодежи. Тренинги. Довольно интересно. Это, я бы сказал, тоже развитие, тоже образование. Работаю в фитнес-клубе, поддерживаю свою физическую форму и общаюсь с людьми. Мне очень нравится общаться с людьми, то есть там очень интересные всевозможные к нам приходят клиенты, начиная от докторов, кончая разными архитекторами, конструкторами и менеджерами высшего звена. То есть очень интересные люди, все интересные, добрые на самом деле. Опять же, для меня это культурный обмен, для меня это какое-то, опять же, мое самообразование. Мне всегда это нравилось, узнавать новых людей. И опять же, то есть я показываю себя с другой стороны, то, что многие, допустим, стереотипы, что русские, вот они такие грубые, резкие, порой обманывают. То есть я показываю, что мы другие можем быть. Так что тренировки, это вот мне просто нравится, я хожу, провожу тренировки, какие-то новые упражнения для себя, что-то, чтобы быть в теме постоянно, чтобы актуальность что-то не терять. Артем, ты вообще не знаешь, да? Да не следишь. Так, обчас ма то серце великого спортяка, což je jasné. Tak dělal cyklistiku, tak to o tom vypovídá, takže je zvyklý, ale myslím si, že ne, že dokáže vnímat ty klienty. Že se docela dost hodně jako tady vrodil. Takže... Ну, не знаю, на велосипеде, а велосипед. Велосипед это просто для меня, это как, не знаю, это как для ребенка мама, для меня велосипед это жизнь. То есть я думаю, что жизнь, велосипед, вот мне сейчас 30 лет, велосипед всегда по жизни со мной. Так сложилось, что мне всегда нравился велосипед вот этот.
конструкция велосипеда. Треск заднего колеса, трещотки, вот это, не знаю, потом кассеты. Ветер, это экстрим, это скорость. И велосипед всегда со мной. Я занимался спортом, я потом поступил благодаря велосипеду в институт. Потом в институте подрабатывал в спортивной компании только благодаря велосипеду. То есть я знал о велосипеде все, я потом устроился в магазин, где продавали велосипеды. Когда я вижу красивый велосипед, как красивая девушка. Невозможно, голову воротить начинаю. Bueno, vine en 2002. Vine sin conocer ningún idioma de aquí, que se utiliza aquí. Hay gente que sabe inglés, pero poca. En la calle no se utiliza, yo vine con inglés. Y luego pues me apunté en EPA, aprendí algo de castellano para poder un poco relacionarme con gente, porque me daba mucha impotencia de eso, de no poder comunicarme o contar cosas y tal. Luego después de castellano, y la verdad que me enteré aquí que había otro idioma. Bueno, sería euskaltegi por el aprendizaje de euskera y el cambio, ¿no?, que me trajo el conocimiento de euskera, la facilidad y luego cercanía de la gente, y luego otras oportunidades igual, cosas, ¿no? Esto sería uno de los sitios sí, importantes en Tolosa. Por una parte lo aprendo como un idioma que es útil. El día a día, encima viviendo en Tolosa, que se utiliza bastante el euskera. Pero por otra parte, después de pues, empezar a utilizar en mi día a día el euskera, vi más cercana a la gente, con los que me costaba bastante acercarme en sentido de tener pues, amistades más cercanas y con más confianza y con más cercanía, ¿no? que cuesta tener eso normalmente. Y por eso con euskera noté cambio y por eso quiero remarcar el sitio de Euskaltegi como algo que marca un poco, ¿no?, un antes y un después en cosas. Y eso que yo no soy una persona cerrada y siempre, ¿no?, tengo facilidades de comunicarme con gente, relacionarme, pero aún así, hasta que no te conozcan durante mucho tiempo y muchas cosas, muchos aspectos, la gente no se acerca, no tiene esa confianza todavía para eso, ¿no? Para ser, tener una amistad bastante estrecha, bastante más, no sé, que llevo casi 12 años aquí y no tengo amistades íntimas. La gente que lo tengas como uno de familia, uno tan cercano, he intentado, pero la gente te llega hasta un límite, hasta un punto, ¿no? Donde y de ahí no pasa. Y así con unos, con otros. Y no es que yo deje de intentar hacerlo. Bueno, llegará cuando tiene que llegar y la gente, digo, si veis en la calle, tengo muchas amistades, mucha gente que sé que me aprecia, me tiene cariño y respeto y todo. Y igual ahora tengo con gente que me relaciona, son normalmente gente de ámbitos pues, relacionados con temas de solidaridad, más de multiculturalidad y esas cosas, y ahí pues empatía, un poco cercanía, pues notas, ¿no? Pero cuando te toca gente mayor o gente un poco de que no ha salido apenas de Euskal Herria o tiene un poco de conocimientos de, ¿no?, no tiene esa relación, te cuesta más, en plan, siempre te pueden mirar un poco, pero hay gente mayor que si te voy a hablar euskera, en plan, como una que lleve pañuelo y euskera, como que no cuadra, ¿no? Como que eso sale de, puff, les impacta, ¿no? Y todavía digo, hay un camino por recorrer, un poco hay cosas que cambiar y el cambio tiene que hacerse por ambas partes. Yo, por ejemplo, no pretendo estar ahí demostrando a alguien, si alguien lo, ¿no?
un poco, ¿no? Un poco que me gustaría que se quitara eso, ese mensaje de la cabeza de muchos y dieran oportunidad de conocer, por lo menos, y ver y luego valorar. Llevar pañuelo en, sí que tiene diferencia, ¿no? Si yo, por ejemplo, con los mismos rasgos no, estaría sin pañuelo, igual no me distinguirían de una de aquí. Pero si vas por la calle y llevas pañuelo, a veces, si estás hasta conduciendo con el pañuelo, un poco en la calle te miran, ¿no? Como que una con pañuelo haciendo un poco. Son cosas que igual digo, sé muy seguro de que no voy a ser una de aquí, por ciertas cosas, que no tengo intención de cambiar mis valores culturales, muchos valores culturales que tengo de mi país. Y uno de ellos es eso, ¿no? De que yo cuando llegué me chocó mucho la distancia, ¿no? La gente se llama amigos o son cuadrilla de toda la vida y pocos han entrado en casa uno del otro. Y en mi país es lo típico, lo primero que se hace es una señal de afecto, cariño, respeto, que la gente invita a su casa, abre las puertas de su casa, y hay mucha cultura de eso. Y yo, lógicamente, lo intenté. Intenté uno o dos veces y no sé por qué razones, unos rotundamente me lo negaron, que no, en casa no, si quieres quedamos en una cafetería o fuera, pero casa no. Otros vinieron, pero después de igual bastante tiempo de pues, insistir o decir, oye, pues venga y tal, y eso. Y es algo que aquí falta y es algo que, por eso, igual, o por muchas cosas más, no voy a ser una de aquí. Por mucha gente autóctona no piensa que nosotros los que venimos, muchos venimos sin familia, sin entornos, sin círculos, esos, y hay mucha soledad que se vive, ¿no? Yo viví eso bastante antes de que nacieran mis hijos, porque con hijos ya cambia, ¿no?, la cosa. Pero por mucho que yo estuviera dentro de una familia autóctona, tuviera relación con gente de aquí, en el trabajo y todo bonito, pero cuando se acaba el trabajo cada uno está en su casa y tú estás en tu habitación que estás alquilando. Y por eso siempre pues, buscas relacionarte con gente como tú y nos entendemos mejor, como que hay mucha empatía, comprensión y hacíamos muchas cosas juntos, ¿no? Y poco a poco, cuando yo vivía en Donosti, pues me relacionaba con Cáritas, con gente de inmigración. Luego, cuando nos cambiamos de Rentería para Tolosa, a venir, antes de venir, pues yo sabiendo la situación que, pues, ¿no? Un poco, ya llevaba yo 5 años viviendo aquí. Empecé a buscar por internet pues algunas asociaciones multiculturales que se, pues, ¿no?, hacían actividades para gente extranjera, y porque llegar aquí boom, de golpe sin tener a nadie, pues un poco me parecía muy vacío, ¿no? Y encima estando con dos niños, pues quieres un poco salir un poco fuera de casa. Yo también mostraba bastante curiosidad e interés en conocer bastantes temas, ¿no?, bastante actuales hoy en día, pero cuando yo llegué todavía empezaban pues violencia contra mujer, derechos humanos, luego los grupos esos de homosexualidad y todo, cómo se trata en esa sociedad. Son cosas que me he ido informando y evolucionando, yo lo veo, ¿no?, en mí, que informando mejor y viéndolo desde otra forma, ¿no? Y en esa sociedad sé que todavía hay mucho por recorrer en esos temas y bastantes más que todavía están poco a poco saliendo a la luz, ¿no? Como temas de racismo y xenofobia y cosas así, de mujer y tal. Todavía hay cosas por corregir y hacer bien, pero comparando con mi sociedad, con mi país, es bastante avanzado en esos temas, ¿no? Poder crear un poco un blog informativo y más que nada, cuando vaya allí, aunque sea con mi entorno cercano o en el pueblo que vaya solo, hablar con las mujeres, ¿no?, un poco reunirlas y decir, porque hay muchas mujeres que ya tienen asumido de que el papel de mujer es así y no puede ser distinto, y decir que no, hay cosas que no se puede cambiar, único el gobierno tiene que estar interesado en proteger a la mujer, en cambiar las cosas, ¿no? Cuando vas a denunciar a la policía, que policía no te diga que es tu marido y tiene que pegarte, en plan es algo, ¿no? La cosa va a tardar en cambiarse. Por eso, si puedo hacer algo, me gustaría, a nivel, digo, por lo menos personal, empezar a mover algo. Yo estoy, de verdad, contenta y tengo las mismas dificultades como cualquier persona joven, de familia podría tener, y tiene gente, mucha gente
que son de toda la vida aquí también tienen mismos problemas que puedo tener yo o mismas alegrías y no creo que vivo mi vida y me toca vivirla así y estoy contenta, en plan, hago lo mejor que puedo, ¿no? Saco de lo mejor que puedo de lo que me toca e intento disfrutar.